Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Mungga ga baw hpe gaw, lamu kasa hte bung ai kanu ngu na ga baw jaw tawn da re. Ja chyum ga gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 31 daw kaji gaw 30 hte 31 hti na re. Gawm shinggen tsawm ai gaw hkalem ai lam rai nga ai. Hpraw tsawm ai gaw kaman lila rai nga ai. Yehova hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw, shakawn ging ai num rai nga ai. Shi lata a shabyin ai akyu shi hpe jaw u, shi galaw ai amu mare chyinghka hta shi hpe shakawn u ga. Ndai Ga Shagawp laika gaw Shawlumon hkawhkam ka da rai nga ai. Anhte Shawlumon gaw Dawi hte Bathsheba a kasha rai nga ai. Rai yang gaw, anhte gaw Shakawn Kungdawn laika hpe gaw Dawi hkawhkam ka da ai, ngu na anhte ni chye lu ai. Dai majaw, Dawi hkawhkam hpe gaw Shakawn Kungdawn sara wa ngu na tsun ai. Rai yang gaw, Ga Shagawp laika hpe ka ai gaw Shawlumon hkawhkam re, dai majaw Shawlumon hkawhkam hpe gaw Ga Shagawp sara wa ngu na anhte ni chye lu ai hku rai nga ai. Rai yang gaw, Shawlumon gaw Dawi hkawhkam hte Bathsheba kaw na lu wa ai kasha rai nga ai. Bathsheba ngu ai wa gaw Uria a madu jan re, dik hkra tsawm ai i. Tsawm ai rai timung, Dawi hte tsawra nna dinghku de, shan hkawng dinghku de wa ai lam hpe bai yu ai shaloi gaw, grai tsawm htap ai gaw n rai nga ai. Bathsheba gade tsawm timung, shan lahkawng a dinghku de wa lam gaw, manu mana hkyit hkam ai nawku jawng, n chun gaw hkindan la lam n rai nga ai. I, tsaw ai ra ai, marit ai a marang e dinghku de wa, rai timung, lani mi na ahkying aten hta, Shawlumon hkawhkam kaba wa ahkying aten hta, kanu yan kawa a lam dan re hpe chye ai shaloi, Shawlumon hkawhkam gaw kawa hpe mara n shagun ai, kanu hpe mara n shagun ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni hpe shadum mayu lam langai gaw, Shawlumon gaw kanu yan kawa hpe mara n mu ai zawn, dai ni anhte langai hte langai dinghku de sa wa ai, n bung ai, langai hte langai dinghku mayak n bung ai, rai tim, Shawlumon zawn rai nna, kanu kawa hpe mara n shagun na gaw grai ahkyak ai. Tinang a kanu gaw laga la hpang hkan mat wa mi reng rai u ga, mara n mai shagun ai. Tinang kawa gaw laga num la na nga mat ai mi reng rai u ga, mara n mai shagun ai. Akawng tsun gaw, kanu gaw kanu, kawa gaw kawa re. Dai majaw, tinang a kanu hpe hkungga lara nna, anhte asak hkrun lam hta gawgap na matu grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Kanu ngu ai shara hta kadai ma lit n lu la ya ai. Kawa ngu ai shara hta kadai ma lit n lu la ya ai. Nye a kasha ni a ntsa hta ngai kawa mai lit la, laga masha gaw lit n mai la ai. Nanhte a kasha shara hta laga kanu gaw tsa n lu la ai. Achyu mai jaw yang lu jaw na rai timung, hkum tsup du hkra gaw, ra hku mu, n lu jaw ai. Dai majaw ngai gaw ndai laika buk langai kaw lu hti ai gaw, n-gun grai lu u gaw, hpa rai ta ngu shaloi, "God could not be everywhere and therefore he made mothers," nga na tsun ai. Lachyum gaw hpa rai ta ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw da shi a gawng malai kanu ni hpe hpan ya re ai, da, rai nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe chyu jaw na matu, ma ni hpe shangai shaprat na matu, ma ni hpe shat jaw sha na matu gaw, shi shara shagu hta n lu nga ya ai majaw, Karai Kasang gaw kanu ni hpe shi a gawng malai jaw ya nga tsun ai. Dai majaw kanu ni gaw ma shangai ya ai, chyu jaw ai, jawng tau, jawng wa, jawng sa mahkra galaw ya ai, ndai gaw Karai Kasang a malai kanu ni re. Dai majaw kanu ni hpe anhte ni tsawra hkungga nna, tinang asak hkrun lam hta gawgap na matu grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Rai yang gaw, dai ni anhte kanu ni a salum, kanu ni a tsawra myit gade ram kaba ai, ngu gaw, mahkawn shabrang prat n chye ai, tinang madu jan lu wa, kashu kasha lu wa jang, aw, kanu ngu ni ndai ram tinang hpe bau maka wa ai, kanu ngu ni tinang hpe ndai ram shakut ya wa ai, ngu hpe, dai shaloi she chye na ai. Ya gwi langai mi grai ju ai, nanhte hkan yu mu law. Aw, poi shingra hkan e sa ai rai, hkanan poi sa, htaw Christmas poi sa, gwi kanu dai, aw, shawn nang shawn rai nga. Rai tim shi n ra lapau hpai wa, shi n sha lam hpai na tung tung wa, hkan yu gade, gara de hpai wa ta yang, aw, nta wa dawng npu de hpai bang wat wa, wa kasha hpe wa jaw ai n re lu. Shi a gwi kasha hpe wa jaw ai. U hkai ni mung, shanhte n sha ga, ngai ya san mung yu wa shaloi wa ngai gaw, u ni hpe yu taw nga, u kanu a du wa gaw hpa n rawng ai, byap byap rai, gyip gyip rai. Rai tim shi a hpre na kasha ni hpe jaw sha hku rai nga, aw, kanu ngu ni tsawra myit wa, ndai ram kaba ai, ngu. Ngai gaw u kanu hpang de sa wa sai, shaloi gaw ngai hpe htim htawng ai hku rai nga, kasha ni hpe maga ai. Kanu ngu ni a tsawra myit gaw ndai zawn rai nga ai. Dai majaw dai ni, kanu ngu ni a tsawra myit gaw hpa hte n lu galai la, dai majaw kanu ni hpe grai tsawra ra ai. Ya ndai Shawlumon hkawhkam byin wa shaloi, anum lahkawng gaw Shawlumon hkawhkam hpe ma de seng nna, sa shawk shawn ai hku rai nga ai. Madu hkawhkam e, ndai jan wa gaw, shi a ma gaw sat kau nna, nye a ma hpe shi kasha re nga nna, dingrang la ai. Dai majaw madu hkawhkam wa hku nna, naw tsun ya rit nga shaloi, num langai mi wa, Madu e n rai lu ai, hkrung ai ma gaw nye na re, si ai ma gaw shi na rai lu ai, nga. Dai majaw, ndai ma gaw ngai hte seng ai hpe jaw rit, Shawlumon hkawhkam gaw, kai, shi a sape saban ni hpe shaga dat ai. Kai, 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 dai nhtu, a madi yin re, hkrak dik e la wa yu rit. Ndai ma hpe baw kaw nna, let lakaw brang, atsam sha di na, kahtam gadoi ga dat u, langai mi hpe wau di na mung hkum jaw, langai mi hpe yawm na hkum jaw, maren mara jaw ga na hku di u, nga shaloi, kanu majing gaw hpaw tsun a ta? Hkawhkam e, rai sai law, ngai nye a kasha hpe ngai n sat gwi ai, dai majaw hkum ga ya, hkrung nga u ga, dai num la u ga, nga tsun shaloi, dai shawng ningnan tsun ai, num gaw kanu majing rai nga ai, kasha si na n ra ai, dai majaw shi hpe jaw dat u, nga i. Kanu ngu ni gade ram tsawra ai ngu gaw, kasha ni hpe ga ya na nga jang rai sai, hkrung nga sanu ga, ngai gaw n ga la na ni ai, shi hpe jang jaw kau gwi ai. Dai gaw kanu ni a tsawra myit rai nga ai. Dai majaw, dai ni kanu naw lu ai ni, anhte kanu ni hpe tsawra hkungga nga na, grai ahkyak ai. Dai ni mungkan ga ntsa hta, kanu ngu ai ni naw nga yang, kanu ni hte pyi pyaw nga ra ai. Ya, numsha langai mi ngai hpe hpa tsun a ta, nga yang, sakse hkap ai. Sara e, anhte nu si wa na mahka e, anau ni hpe tsun kau da ga hte ni du hkra ngai n dum lap ai. Kanu nhtoi masat du wa shagu ngai hkrap ai. Hpa ta nga tsun yang, numsha e, numsha e hte ndai mungkan ga ntsa nga yang pyaw la wa, n law nga la ai mungkan manam tai wa, nu myit n dik ai numsha hte grai pyaw hka naw nga mayu ai, ngu nna si mat wa ai. Dai ga hpe na ai kasha gaw i, kanu nhtoi masat du shagu hkrap ai da. Aw, anu nga yang, anu hte nga yang n de pyaw la, anu mung anhte n de n law nga la nga wa tsun kau hta, dai hpe myit dum shagu galoi ma hkrap ai, nga na shi tsun ai hku rai nga ai. Ya, Amerika mungdan kaw na san magam shi gaw hpaw tsun da ta nga yang i, gumsan magam byin wa hkra, dan i nung ai hpe lam shagu yu hpyi ya ai, madi shadaw ya ai, dai majaw ndai du wa re, nga na tsun ai. Dai ni kanu ngu ai ni a chyeju hpe anhte ni n mai malap ai. Anhte nu maw ngai hpe tsawp bau n rai, laika hpaji tsawm shakut ya n rai maw, dai majaw ngai nu hpe grai mara n lu raw ya grai n chyu ai, n mai tsun ai i, nang laika hpaji chye dang n du timung hkum tsang, na nu nang hpe ane zun gaw chyu kahte mi gaw jaw na re, ane zun gaw shata lahkawng bau na re i, nkau mi gaw, nkau mi shata ni, nkau mi shata kru, nkau mi hkawng ni bau na re, dai chyu kanu shangai da hpe myit dum nna anhte mara n mu sha kanu ni hpe tsawra nna, anhte ni hkungga la na na grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya ndai Yangon kaw na ndai Saw San Shui ngu wa, i sun hkauna galaw sha wa re da. Shi grai matsan ai da, n dum shani shi kanu n nga mat wa. Shi kanu n nga mat wa hpang shi grai myit n pyaw grai yawn ai. Lani mi na ahkying aten hta, kanu n nga mat wa ai, myit dum kyu hpyi jahpawng gaw, shi a katsa hpung up shara hpe shaga ai. Aw, manu masha, manu mana hpe shaga da sa. Kawa gaw hka, shin n dang sai majaw, kasha gaw hka ni a tsawp sha shin ya, baw ni masit ya, hpun palawng ni galai ya da law. Dai hpe shi a katsa hpung up shara dingla gaw sa yu na, e, nye kahkri n de de myit su la wa, ngu na tsun ai. Shi katsa dingla hpe, "Tsa e, nu jaw jaw n nga mat wa majaw, ngai grai myit n pyaw, awa gaw asak ahut gu daw hkra nga majaw, awa hpe atsawm di lu bau ai, hka lu shin ya ai, kara lu masit ya ai, bu hpun rawng lu hkrut ya ai, hkru hkru gang gang mum mum ai lu jaw sha ai," nga ai. Yang gaw shi a katsa dingla wa, i dan nga wa nga na, shi grai yawn mat wa ai. Ngai nye nu hpe pyi ning di n lu di ai. Nye nu nga tim pyi ngai n lu galaw, dai hku hkam la ai, da rai nga ai. Ngai ya di nye nu hpe bu hpun rawng jaw hkrut ya yu ga e. Rai timung, ngai kawta n lu wa shin ya yu ga, dai ni du hkra. Ndai wa gaw kanu n nga mat wa na grai yawn ai. Anu lani mi naw nga jat taw gaw, grai pyaw na wa. Awa e zawn du bau na wa, ngu na pyaw na wa. Dai majaw dai ni, ning re kanu n nga mat wa ni, kanu nhtoi masat du wa yang gaw, yawn na re ngu ngai shadu ai. Kanu kawa ga madat ai wa mung hkan, la hpang singke ntsa noi gat hkawm mat wa ni, la hpang gat nang mat wa ni, bungli ta gung hkawm mat wa ni, hka ya kanu n nga sai gaw jaw sha mi tim nanhte shan shap ai gaw hpa kyu n rawng sai. Wa shan si pyen myit she tup hpa kyu n rawng sai e. Dai majaw kanu naw nga yang, anhte lu jaw sha ra ai. Asak lani mi naw lu galaw taw gaw, anu hpe grai lu jaw sha na wa, nga shi dai hku yin la ai. Dai majaw dai ni, anhte kanu naw nga yang, kanu ni hpe n mai shayawn ai, kanu ni hpe anhte tsawra ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Dai ni, kanu ni hte asin n pye yang jang, lawan wan tawng pa nu, i kanu ni hpe myit n pyaw hkra n mai ai, kanu ni hpe anhte tsawra ra ai. Ya anhte Pyintit mungdan gaw, i kanu ni hpe manu shadan ai lam, kanu ni hpe tsawra ai lam, kanu ni hpe hkungga ai lam hta grai amying kaba ai mungdan re ai, da. Ndai Pyintit mungdan a gumsan magam rai nga ai Nabuliya gaw, Pyintit mungdan hta kanu kaja ni law law paw pru yang mai na re, kanu kaja law law paw pru yang shi a kyu hpyi ai, da, kaja wa nan Pyintit mungdan hta ningbaw ningla kaja shangai ai, kanu ni law law nga wa shaloi, i, ndai Pyintit mungdan a gumsan magam langai bai nga Lawt Beu ngu ai wa gaw, da, shi kanu gaw naw kaji ai ahkying aten hta dai ma hpe gara hku htawk bau maka ta nga shaloi, namlu nalap di dut nna, da, kashu kasha, shi a kasha hpe jawng htawk ai, da, hpaka hparang ni gawng dut, wa lai htingke ni di dut nna e, singdaw lap ni di du nna kasha hpe bawm maga ai. Kasha gaw lani hte lani hpaw nsam atsawm ai hte, galu kaba wa ai hte jawng ngut la ai, jawng ngut la nna, Pyintit mungdan a hkum san magam shi galaw ai. Pyintit mungdan a hkum san magam shi galaw re shaloi shi bawa n me ai. Htaw bum kaw nga nga ai. Kadai hpe dum a ta? Kanu hpe dum ai. Kanu hpa baw galaw a ta? Nam lap di du nna, dai ni du hkrat naw galaw ai. Dai majaw shi gaw, gumsan magam tam mada rai timung, htawng shi a mare buga dai daw de wa nna, kanu hpe nam law na lap di dut nna, bungli wa karum ai, gat kaw jawng kaba langai htit di tawn nna, nam law na lap di dut ai hpe mu yang, wanleng ntsa na ni mau, mawdaw ntsa na ni mau, dai majaw kanu hpe karum ai gumsan magam wa a gat rai yang, mung shawa ni mari kaw ya ta? Dai majaw mungkan hta manu mana mung shawa ni man ai kasi kaja tai ai gumsan magam Pyintit mungdan na byin wa ai. Dai ni anhte rai yang gaw, n kam karum lit law, apakan de lung seng, shata langai hkawng a su sumpu de kachyi mi tit wa, lauban nga yang lauban mu n rai, sen tsa ngai hkawng lu jang, aka ka ka nu nang gaw, grai hpawm e, kat dan dap hkum di dut hte ngu, ngai kasha lauban wa si hkat ai nga. Kai, ngai maya designer shanawn da, shama ai sang wa nu nang gaw, na yang ka de nan dap di dut sa wa ni, hka lu ai gaw, hting ya na hpe di u. Rai na, tsun na rai gaw, ngai hpung up shara langai mi ting wa nu nang gaw, loi ha gaw re, nam dap di dut na gaw hkum di la ga, nga na rai nga i, laga ni rai yang gaw. Rai timung, anhte yu manu mana gumsan magam, Pyintit mungdan a gumsan magam wa pyi gaw, bawa n me ai i, kanu hpe nam lap naw wa di dut nang karum ai ngu gaw, mungkan ntsa n nga ai daram re i, manu mana, dai ni nanhte mung kanu naw lu yang, bawa n mai me, na nu nang hpe ra hku bau wa, du mu, bum de wa yang wa, myu de du yang du, kanu hpe atsawm sha wa karum mu, dai lam gaw grai ahkyak ai lam re, kanu ngu ni naw nga yang, kanu ni hpe tsawra nna, kanu ni hpe hkungga la ra nga na, grai gaw, Karai Kasang ra sharawng dik ai lam re. Pru Mat Wa laika daw kaba 20 daw kaji 12 hta, na Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai ga hta, na asak galu lit ga, na nu yan wa hpe hkungga la ra di u. Dai ni kanu ngu ni hpe hkungga gaw asak grai galu ai. Kawa ni hpe hkungga yang shaman chyeju lu la ai. Kanu ni hpe hkungga na asak galu ai gaw teng sa, lu gaw n lu su, sak gaw galu, matsan gaw matsan, dai hku mu n mai. Lu mu lu su ra ai, hpa baw ta, asak mu galu ra ai. Dai majaw dai ni anhte nga ai ga hta, asak galu nna nga mu nga mai na matu hpa ta, kanu ni hpe hkungga la ra nna, kawa ni hpe hkungga la ra ra ai. Kanu ni kaw na gaw asak galu ai chyeju la na, rai yang, ni wa kaw na gaw, nga mu nga mai ai, lu su ai chyeju lu la na, dai myit hte galaw jang, anhte pat hta galoi matsan ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Kanu ni mung n-gup hpe nup ti hpe hting ting ra ai. Ya le sa mung gaw nga ai. Shi gaw la kasha langai sha lu ai. Anung sha ni gaw masum lu ai. Nung sha ni yawng asak aprat n ram ai dinghku ma de mat ma. Dai nta gaw, galaw jaw gaw dai shabrang wa re. Dai shabrang wa gaw, tsa mu n lu ai, kani mu n lu ai, salik gaw lai lai gaw chye pak sam ai law ngai shadu yang, dai mare htum pa kaw na, htaw mare baw du hkra tingse dum i, grawng grawng grawng, grawng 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 nga na mahkawn hkawn nung wa, bai mahkawn yu mat wa rai, grai myit su ai shabrang re. Rai yang gaw, shi gaw hkaw na shaning shagu galaw jaw ai, kanu hpe galaw jaw bau ai hku rai nga. Dai ni mi na ahkying aten gaw hkaw na galaw, shat gaw kawsi, hkaw na gaw galau, hkaw na gaw masit, masha gaw law law n lu shaga, dai shani mam hkai gaw sumpum sumpam, hkaw na masit nang na kadai n du shat naw kawsi nna e, kasha a taka nhten mi sa hpai shun sa mai gaw, kasha gaw hkaw na galaw bungli gaw ba shat gaw kawsi, ngai rim shat kawsi, grai myit n galu hku rai nga i, kasha pawt na wa taka la na kanu hpe rawt kabai bun dat ai. Kanu gaw taka gaw n hkra sa mai hka wai kabai hpyak mu jang kanu pawt ai. Ma nang ai gaw n rai na ndai yaw, masha gaw n tai na ndai nga. Kasha hpe dai hku dagam kau ai. Hpang shaning n nam da du yang, shi a kasha si mat sai. Mau hpa lu, mau hpa lu, dai majaw kanu ngu ni mung gade pawt mayu tim, kasha ni hpe matsa ai ga, dagam ai ga, kachyi mi mu n mai tsun ai. Kaya shi tsun ai majaw, shi a kasha ai n rai na ndai yaw nga jang, hpang shaning sha si mat sai. Kadai yawn ya, ya shi hpe kadai naw galaw jaw, kadai galaw jaw sai gaw, i dai n-gup a si re. Kanu ngu ni ga grai ka nga, ni chyu a htum dat de ga, nang gaw lamu ga mayu ga nga jang, dai masha lamu ga mayu wa, dai kasha n kawng za mat wa, hpakan ga gaw kanu tsun ai. Nu sha e, na madu wa gaw hpyen la re lu, dai majaw nang shawa num hkum galaw, nsen nsa hkum galaw, dai Karai Kasang n ra bungli re, na madu wa ntsa e sadi dung ya ra shawng lam sa nga, kanu hpe ga la la na lungji labu e malu dan na shi. Htaw hpakan kaw na singke gawt hkan mat wa, wo, nam ya lai mu wa, kam ai lai mu wa, gawri krung ra du wa shaloi, sumpum kaw hpung shaga da. Shaloi myen ni mu nna shi hpe magra la nna, langai mi roi roi, langai mi roi sat kau ai, kanu ni hpe shayawn ai e. Dai kanu ni hpe atsawm n galaw ai majaw rai nga ai. Dai majaw kanu ngu ni a ga gaw hkungga ra. Dai majaw nkau mi tsun ai, num ra yang gaw, kani hpe kap yang lu ai da. Ya myit su ma ni gaw, anhte nu yes nga yang, yes. Anhte no nga yang, no nga re da. Ya ngai ma, kanu ngut ni grai ahkyak hpe ngai chye na ma lu ai. Dai majaw nkau mi sa, mingma pyawn tingya, miba pyawn tungla, ngai lam tu gaw n rai na re. Mingma pyawn tungla chya yin chya ma, miba pyawn jahkun bai, kanu kawa ga hkai ahkyak ai. Dai majaw kanu kawa ga grai ahkyak ai. Nawng nga jang madat mara, madat mara nga di hpa baw ta, katsa sala shangun dat na matu n re yaw. Dai mungga hta bung pre ai madat mara lam rai ra ai. Mungga gaw dai hku rawng ai, kanu dai hku tsun yang dai hku atsawm akawm galaw yang, anhte shawng lam hta galu kaba wa ai. O ya, Miwa mung kaw mung kanu hpe la kra nna singge jawn, Miwa balik dap, Miwa balik hpyen la ni mu daw hten. Ngai gaw grai mu law, kanu ni hpe n kawn n san galaw na kanu ni dagam ai. Dai majaw kanu ngu ai ni mung kasha ni hpe gade paw n di mu, n mai dagam ai, gade matsa n di mu ai. Nanhte matsa, nanhte kasha kaw hkra, nanhte kasha kaw hkra, kadai machyi, tinang machyi, nanhte matsa kau ai masha n kawng sa, kadai matsan, nang du hkra matsan, nang matsa kau ai kasha, chye-na mat jang, kadai myi man sum, nang sha myi man sum ai, dai majaw, matsa na hta, lalaw shaman ya u. Na kasha myi man pa magang, nang pyaw magang, dai hta re. Dai majaw, nanhte kasha ni hpe matsa la na myit dik na re yang, matsa mu. Nanhte kasha gaw, hkraw de du mat na, lam hpe de du mat na. Dai majaw, kanu kaja tai ai hta, kaja wa nan Karai Kasang hpe hkungga ai, tai nga ga, ngu n-gun jaw mayu ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 20 daw kaji 6. Ngai hpe tsawra nna, ngai hkang da ai matsun hkan nang ai ni hpe gaw, lamu latsa prat du hkra, matsan dum ai hku a galaw nga na nngai. Karai Kasang hpe tsawra nna, Karai Kasang hkan ai ga hpe hkan nang ai ni gaw, da yaw, shi a ban prat jaw prat latsa du hkra, Karai Kasang matsan dum nna shaman ya na re, da. Dai majaw dai ni, anhte Karai Kasang a ga hpe madat mara ai rai yang, kanu yan kawa hpe hkungga la ra ga, kanu yan kawa hpe tsawra ga rai yang, Karai Kasang nang hpe shaman e yu jaw na re. Dai majaw kashu kasha ni mung gade paw yang kanu ni hpe na dup ga, Samung kaw nga ai, kanu hpe a dup ai. Ya dai ni asak 80 du sai, kasha ni gaw ya tari tarai. Gade ram ngu na ta, kasha ni gaw ya dai ni 17, 18, ama ngai lu ngai si, ama ngai lu ngai si, ama ngai lu ngai si. Madu jan mu, ya hai asak 40 jan nga jang gaw, laga la nte hpawp yan, gade galaw dim n lu sha ai, shi kanu hpe matsa ai, kanu hpe a dup ai. Dai majaw re, dai majaw kanu ni hpe gaw, tat nai sung, n ra yang ga n htan ga, malala kanu ni tsun ai lam hta tinang shut yang she, anu ngai n rai ngai ngut sai, zim ngu ga, dai gaw kaja dik ai lam re, kanu kawa hpe hkungga la ra yang, chyeju lu la ai. Shawlumon gaw kanu yan kawa a mara hpe n tam ai zawn, anhte mung kanu kawa a mara hpe n tam ga, kanu ngu ai gaw Karai Kasang gawng malai, shi a malai, anhte hpe hpan dan da ya kanu re majaw, atsawm agawng hkum ga la ra ga, Pyintit mungdan a gumsan magam wa zawn, shi a bawa n me ai, namlaw nalap di dut tim, shi gumsan magam rai nga tim pyi gaw, bai naw wa garu ai madang de, anhte ni kasi kaja yu la na sa wa ga, ngu nna lu la ahkying aten hta ndaram mi n-gun jaw lam rai sai, mungga naw galu wa majaw nanhte grai yup nga wa hpe mu ai majaw, ndai wa hpring sai hku re. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 1145 6 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.